Nos ta trahando riba dje, anto nos ta yegando awor aki un tiki mas serka di ègt ku e lei ta drenta na vigor, ku tur ku e mínimo eksigensianan ku anos komo Aruba lo ker tin pa lokual ku ta trata ora ku bo ta papia di kinderopvang, crèche, de sentronan di kuido. Esaki ta ègt di 0 pa 12 aña e lei ta papia di dje. E lei a papia tambe ku nos mester tin kuater, mínimo kuater LBH. Dus a base di landsverordening, ku ta esun di parti di vergunning, dus permiso, e parti di landelijk register, e parti di klachtenregeling, anto tambe e parti di toezicht en handhaving. Ku ta sumamente importante, pasobra esei ta un e problema di mas grandi ta sinta, ku bo por tin un beleid, bo por tin un maneho, pero si bo no tin toezicht i handhaving riba dje, bo sa ku e maneho ta bai benta afó, niun hende no ta bai praktik'é di manera mester ta. Dus a base di kuaternan ei nos a dediká kompletamente pa nos por krea un struktura kreativo, pero ku tambe lo por funshoná i lo por ta duradero i bo ta bisa struktural. Ta hopi importante pa hendenan sa tambe riba kiko nan ta wòrdu getoets, a base di kiko nos ta hasi supervishon, kon nos ke yega aki 3 aña. Dus awor ku nos ta kuminsá ku eksigensianan mínimo, den kual bo ta bisa mayoria di crèchenan por wak nan mes den dje. Anto, a base di esei nos ta bai traha awor aki riba un programa pa aki 3 aña nos a bolbe bai hisa e nivelnan atrobe. Dus den e ta bai den gradatie. Dus no ta kuestion ku tur kos ta drenta tampoko awor aki. Tin algun puntonan ku tin un fasering di 3 aña ku e hendenan ta haya pa nan por kuminsá, pa nan por tin tur e eksigensianan mínimo, anto djei nan nos a sigui traha bai. Esaki ta bira e handleiding ofisial pa Aruba pa Sentro di Kuido di Mucha. Esaki tambe ta e promé pa Aruba, pasobra manera nos sa e Sentro di Kuido di Mucha tin aña ku hopi kos no ta full reglá, no a logra konkretisá muchu. Anto nos a logra na 2021 pa konkretisá eigenlijk e handleiding huntu ku algun departamentonan ku ta tambe ta aserka di esaki. Pasobra nos mester di nan tambe nan inputs pa loke ta lo mínimo rekerí pa salvaguardiá e seguridat, pero tambe kalidat di un sentro di kuido di mucha. Tin un kapítulo di personal, kaminda ku ta rekerí pa e kabesante di sentro di kuido di mucha tin un mínimo MBO 3 opleiding. Dus nos ta papiando di e kabesante solamente, no e trahadónan ainda den e sentro. Aki nos a ofresé tambe un grupo di 56 kabesante pa por sigui un estudio MBO 3 gericht ariba kinderopvang, ariba sentro di kuido di mucha, di kual nos a sinta huntu ku FEPA i Fundashon pa Muchanan, pa nos por a delineá esaki. Nos tin un kapítulo tambe di seguridat general i seguridat di kandela, i nan ta kaminda bijvoorbeeld e brandweer ta bin aden, DTI ta bin aden. Bo tin un kapítulo di espasio i diseño, salud i higiena i aspektonan personal. Dus ja, e handleiding tin di kana su kaminda via MR ainda, ante ora ei una bes ku ta formalisá, ante ora ei mi ta kere lo ta disponibel tambe via tur website, Inspectie van Onderwijs, Fundashon pa Muchanan, i ja, nos lo informá unda mas nos por pone esaki pa ta visibel pa tur hende tambe. Pa 2023 ta programá ku nos por duna, nos por kuminsá pa duna e promé permisonan. Dus ku nan ta echt kuminsá haya un, meskos ku nan ta hasi den ouderenzorg, nan ta haya un MB. Anto banda di esei nos ta trah'é ku tambe e parti di un sticker visibel, ku mayornan por wak di pafó kaba, no bo no mester pone MB, pero bo ta wak e sticker ku e skol ta kumpli ku e eksigensianan mínimo i e tin su permiso na su lugá i e ta di tal periodo pa tal periodo.